Hage je Tiprasa leader rong ni bisingo kok banglai tonglai mani MLA Ronji tai bolong montri onimes tai bad baiki leader rong ni bisingo hage borong no jotono thansa khai mutum khlai mia Bubagra pelecho kok lam rok saliwei hage bongni je kok banglai je problem rok creating mani amrong no joto solve khlai ri ka Bubagra thansa khlai te Bubagra sawo joto thansa khlai illegal Bangladeshi ni tuye samung khlailanya amtike thansa dol kasha kok banglai yawe thansa khlai samung khlai nei ne tumane bagi himale mo amtike shak by shak Tiprasa leader by Tiprasa leader amtike wala le tonglai dol kasha wala le tonglai kubuni borok rok munilai meni chung kabang mo social media ni bising tibo nukha hage amono Bubagra wansugui borno thansa khlai ni bagi je kok bangai kubuni borok rok muni to mane je o illegal immigrant no tui je samung khlailai tonglai meni omono bada system hai ingi tongmani omo je salai saltam romoi social media ni bising tui chung meeting ni bising ti phano amte hai kok banglai tonglai meni hage amono Bubagra ki khlai rika hage tabuk taisa Bangladeshi illegal immigrant ni tui samung khlailai sinai joto jar jar phano tai thansa khlai samung khlai nangkai thansa khlai lai hake amono chung saimano je Bubagra bo bangma live ni bising tui te media ni bising tui mo sawi tongo je Bangladeshi illegal immigrant nongno Tripura ni horna ni bagai chai togui tongo nei tumani bagai himale Tripura wo kaisa main problem kha Bangladeshi illegal immigrant hake amoni tuino bangma problem sahar jagai phayo hage main hanga kai illegal immigrant phaimani amoni tuino kabangma je badbaki je Tiprasa rong ni man thaimanyang tomoni tai badbaki kabangma main hanga ke mo tai khoroksa khoroknai social media o sawi tongmani Bubagra kha biko Bangladeshi illegal immigrant rong ni kok saya nei norok bini Facebook live phaiman jaga rogo nungna bo Bangladeshi illegal immigrant rong ni kok sawi tongo tai kabangma media rok ba singjangmani bang yagulo national media rok singjangmani yagulo Bangladeshi illegal immigrant rok no honani bage kabangma kok sawi tongo tai bini je dagi mungbai no saronji chombo samung khlai tongo amo saronji no bo khut sak sak bai thang bo go siwi bo kabangma je Kokborok news rok bo interview najamani yagulo bo Kokborok saw tai norok kabangma national je media ni article rok norok rutugui nai nemeno Bubagra ni bage tomo sapuk je Bubagra tomo sa Bangladeshi illegal immigrant rok ni bage sap sap ke bo sawi tongo honani hinai hake amo social media o khoroksa khoroknai Tiprasa rok no kaham nai mon chungjagya Tiprasa rok no piring poroi nai mon jago bo khut Tiprasa ngi no Tiprasa rok no bo kthari toni na mon chungjagya amti hai surname anganti hai surname nung amti hai tribe anganti hai tribe hunai walari toni na mon jago thansa Tiprasa rok no hake amoni bagino chung social media ro kabangma nugo amti hai chung fake account no amti Tiprasa bi Tiprasa rok no amti hai khlai ton na nai meni amti rok no report doi nosto clear na nango ang mungkai salia jago kabangma nungnai ang somno mungkai sasina hinante hai fake kabangma tongo hake tabuk Bangladeshi illegal immigrant no Tripura ni je sakaipan honani nango tumani bagi himale kabangma Assam haste hairogo brung brung hori tongoni norok nugui tongna tai news ni bising tirok bo norok nugui tongna Tripura khai kabangma Tiprasa leader rok kok sawine tongo basically kok sanan thange Bubagra songni tuidul jak Bubagra somo sai tongo tai saronji songo sawi tongo tai tabu khai kabangma onyo leader rok bo kisa kisa kai sanani bagi try khekya haipano kabangma je chini hapango tongoi tongnai je chini montri okra rok phano hne hinjangnai amrok khai kok thaisa bo sanani bage tabuk raji kre age boro kok sana nangya ayang je central government hake ministry of home affairs ni bisingti je dagi referral ni bisingti no brok o samung khlayan nangmani kubune haste rok khaima hake Assam haste rok khaima hake Tripura to norok jotona saimano northeast ni bising joran se population kabang nga ka Assam amani pore nga ka second nga ka Tripura joran se rajyo chikon nga ka second Tripura no first nga ka Sikkim Meghalaya rok nai di Tripura ni sai busuk kotor haipana sa ajaga population ga Tripura sai kom Mizoram rong nai di Tripura sai busuk kotor Nagaland rong nai di haipana ajaga population ke busuk Tripura ni ordek bisik teu se kom Tripura busuk ngi tong hataw population bangmani hage Bangladeshi illegal immigrant rok amti kheno phai tong hakai Tripura tai bisik re 1 crore population kanani hage 1 crore Tripura amti ki chikon tete haste busuk chikon tete rajyo mo o jaga 1 crore population ka hakai
bwtwi khe tongnani thaikere ingno saidaman tabuk si norok nukhono ekdom tongnani thaikere Tiprasa rokni hapung hatai je forest land hinui toni jak Tiprasa rokni konfan jagani kagoj rok kwrwi o jagao kwbangma koloni rok rwphaiwi Tiprasa rokni jaga sekjagui tongo haike ulo hwngkha khe Tiprasa rokni jaga thopsa bo tonglak haike amoni bagui Tiprasa rok amtike walaya suglaiyawi tonglaiwi tabuk je Bubagra thansa khlai rima haike amtike no thansa khlaiwi kokti sanani nango haike amo oste khe khlaiyano haike no terep khe ingano hinui bo ingya phla khlaina si nangui tongkhamo tomani bagui himale chini last tabuk step se sogui tongkhe chini Tiprasa rokni population decline ingnani chini population komornani chini je percentage komornani tomani bagui himale chini Tripura angkha pura khobjak je jotono Bangladesh bai bohok bisingo hono hima hai klai tongkha tini digi haike kwbangma Bangladeshi illegal immigrant phaikhe na chini Tiprasa rokni joto to gurukjak ayangti bahayo khobui kini kwcharo hngka jotono muthumui naikijak bani jaga haike chini Tiprasa rokka ulokai awatok haike amono o jaga kubui kok sanani hingkai tabuk sak samung khlaiwi ang ani mote ang samung khlainai nungni mote nung samung khlaidi hini tongui ingya joto borok rok miliwi Tiprasa rok thansa khlaiwi joto kokbak saklaiwi samung khlai kheche o samungno charwi manai hayanga ke ang dekheno kisa tukra haike kok khnajak yangi tongsinai chini amte haikeno komori thangsinai hasim amo kubui kok chengra kok ya hasimo chung amte haike tonghakai kono komornai hasimo hayangbo nangui laibuma khnaina di hayake walo kwbangma amti history tongo je kwbangma amtui dofa komori thangmani kubuni dofa bai dominate khlaijage hagi Tiprasa rok bo to o hayung bisingo nong nable amoni bagui no kwbangma Tiprasa rok bo kubuni bosong je komorma haike amte haike komori mano amoni bagui no Tiprasa rok amte haike kok banglayawi thansa kai tonglai belekhe sana amte haike fake account kariyawi Facebook rogo Tiprasa amte kok hamya salayawi tonghakai belekhe no sanai thansa khlaiye samung khlaidi tai nijini family ni bagui wansukyawi Tiprasa no joto Tiprasa rok no nini family ni wansugui joto Tiprasa ni bagui samung khlaidi khud nini je family ni bagui simi ta wansukdi joto Tiprasa no nini family ni wansugui samung khlaike se chini Tiprasa dofa kuksao kanai tomani bagui himale nung Tiprasa dofa no kusuk sakao tisayanga kai nung nini family chimi ani tisai tongha kai nini je dofa tongmani ulo komori thangnai abroke nini dofa tomo ni sajake nung tom ni sanai kubuni dofa no se nung accept khlaiye kubuni dofa no se nung o jagani dofa nei ma sasinai haike amoni bagui no joto Tiprasa rok miliwi Tiprasa dofa nei nung Tiprasa no nini dofa nei nung joto no miliwi bo onyo fanang tongthuk tribe nung onyo fanang tongthuk tribe nung bo ani dofa no boba ani dofa no nei nung wansugui samung khlainani nangnai hayanga kai nung tukra khlaiye tukra no ngi thangnai hachi afro ngakai tukra khai uar dupsa khiklai jaka kai amuru tugui fan manglak borjani muklai tongbaikha age amoni bagui no joto thansa kai ngaga ajagab te kwbang hainugo age kwbang ngagai tekisa jotono amo mokolbo mag ru hake amoni bagui no joto thansa khlaiye hincha tincha salayawi joto thansa khlai o samung dori pla khlaina nango Tiprasa rokni hamkraini bagui Bangladeshi illegal immigrant no pla kai hornani haike amo busu horjak amo to saya aipano tebo kwbangma chini Tiprasa rokni samung tongmani amo bo khlaina nango amo khlaina nangyan saya haike norok bahaima tong je o ang kok samani je Tiprasa ra amni ke thansa khlai samung da khlaina nang nangya comment ni bising tiki sahado o video ni sajak like ready te share khlai di je joto Tiprasa ni orono songui bokha borlok jagi Tiprasa rok joto thansa ngna tei aki tinin video amsungno joto na hambai khulumka।